Dans son sinistre château médiéval, vivant par-delà le bien et le mal, le savant fou brave les religions, les interdits et les superstitions, retranché seul dans son laboratoire, vivant uniquement par et pour son art. Il façonne ses carrées créatures et concocte des bouillons de culture. Le professeur Bleuquin n'a peur de rien, ni des autorités ni des gredins. Les rombières peuvent bien le discréditer, rien ni personne ne pourra l'arrêter. Poursuivant son rêve prométhéen, il puise dans le savoir des grands anciens. Il cherche à transformer le plomb en or, et même pourquoi pas à vaincre la mort. Le curé le qualifie de sorcier, le pharmacien le traite de cinglé, mais il s'en fiche comme de Colin Tampon. Il sait que l'histoire lui donnera raison. Le professeur Bleuquin n'a peur de rien, surtout pas des bourgeoises et des crétins. Les volailles peuvent bien dire qu'il exagère, rien ni personne ne pourra le faire taire. Servi par son fidèle valet Igor, il rassemble des morceaux d'hommes morts. De ce mélange qu'on dit dénaturé, il tirera un homme amélioré. Chaque problème a une solution. Sachant cela, il prépare des potions qui guériront toutes les maladies, y compris pourquoi pas la connerie. Le professeur Bleuquin n'a peur de rien, ni même du bon Dieu ou du malin. Les ignares peuvent bien déblatérer, rien ne l'empêchera de triompher. Au village sans prétention, on craint le savant fou à l'ambition sans frein. Pourtant, il est l'ami du genre humain, il ne veut que le bien de son prochain. Il mène ses recherches avec une ardeur qui confirme la bonté de son cœur. Grattez à la porte de son château, vous n'aurez pas un accueil de chameau. Le professeur Bleuquin n'a peur de rien, même pas de devenir votre copain. Mais la foule haineuse s'approche de lui. Venez donc l'aider, il est votre ami. Partout en France, c'est le meilleur. Chaque ville a son emmerdeur. Mais à Brest, on a la pire des vies sorcières. Elle est contre le mariage gay, elle est pour la femme au foyer. Cette mégère vit encore à l'âge de pierre. Si t'es allergique au réac, évite à tout prix ce vieux sac, à la mentalité de dinosaure. On la surnomme la matraque, même son sourire est une arnaque. Si elle montre les dents, c'est qu'elle mord. Quand tu la vois la première fois, tu te dis c'est une femme ou un gars, mais dès que tu l'écoutes, tu veux plus le savoir. Elle veut des caméras partout, comme si elle décourageait les voyous. Elle prouve pourtant qu'il est déjà ne pas voir. Elle est sexy comme un cul de pavouin, on dirait Raffarin avec des seins. Elle n'aime personne, même pas les artistes. Elle ne sourit comme à Leblanc. Guerre à toi si t'as l'air musulman. D'office de catalogue terroriste. Sa candidature, elle l'a volée. Même son parti ne peut pas l'aimer. On l'appelle Christine Boutin bretonne. C'est l'idole des beaufs à calu, la reine des bourgeoises faux cul. Dès que je la vois, les gros mots résonnent. Elle courtise des ignorants, mais dès qu'elle voit un étudiant, elle tourne d'abord et discute ensuite. La culture est son ennemi, mais la finance est son amie. Elle se justifie par des discours sans suite. Moins d'école, plus de prison. Voilà toute sa réflexion. Sa vie idéale, c'est Métropolis. Elle veut partout les sauvageons. Dès qu'elle voit des cheveux longs, incontinent, elle appelle la police. Elle s'accommode des algues vertes. Elle se fout bien de la planète. Mais en écologie, elle n'a pas de niveau. Enfin bref, pour résumer, et se voir l'accabler, elle n'a aucune qualité, c'est son seul défaut. Le soleil vient de se lever, encore une dure journée. Dans la tanière bien rangée, les deux petits sont affamés. N'écoutant que son cœur de mère, bravant le froid de l'hiver, elle va dans les courants d'air, quérir des petits mammifères. Il y a un malaise qui couve, car mon ami la louve doit chasser ce matin. Le gibier, hélas, se fait rare, à cause des humains barbares, qui bétonnent des milliers d'hectares pour faire rouler leur camping-car. Ces louveteaux, pour tout dîner, devront encore se contenter des racineux et herbacées qu'elle pourra bien ramener. Un destin malin m'éprouve, car mon ami la louve lutte contre la faim. Nantie de son maigre butin, elle dresse un museau hautain, et chante haut tout son chagrin, au nez de l'injuste destin. Son chant déchire la clairière, résonne jusqu'à Jupiter, et la féréne douairière, par-delà les monts et rivières. La voûte céleste s'en trouve, car mon ami la louve l'a chanté ce matin. Tout ne va pas si mal, je trouve, car mon ami la louve m'a pris contre son sein. Elle est abonnée à Valeurs Actuelles, elle ne rate jamais Zemmour sur RTL. Charlie, il y a longtemps qu'elle fait plus semblant, elle achète minutes en cachette, c'est plus excitant. Laisse-la donc tomber, cette pauvre imbécile. Être une femme, demeurer, tu sais c'est pas difficile. Laisse-la donc tomber, cette fausse indocile. Être une femme, arriérée, tu sais ça c'est trop facile. Au fond de son lit, un facho s'endort, qui regrette le temps de la peine de mort. Elle-même s'en fout de la personne humaine, elle lui ronronne des tonnes de zig. Aïe, laisse-la donc tomber, cette pauvre imbécile. Être une femme, demeurer, tu sais c'est pas difficile. Laisse-la donc tomber, cette fausse indocile. Être une femme arriérée, tu sais ça c'est trop facile. La vue d'un arabe lui fait du souci. Elle croit que les noirs en veulent tous à sa vie. Elle prend son taser à chaque fois qu'elle sort. Elle pense que la police devrait faire un effort. Laisse-la donc tomber, cette pauvre imbécile. Être une femme, demeurer, tu sais c'est pas difficile. Laisse-la donc tomber, cette fausse indocile. Être une femme arriérée, tu sais ça c'est trop facile. Grâce à Twitter, elle donne son avis sur tout. Elle étale sa haine tous les jours sur Facebook.
Souhaitons pour nous qu'elle n'ait jamais d'enfant, et surtout qu'elle ferme sa gueule de temps en temps. Laisse-la donc tomber, cette pauvre imbécile. Être une femme demeurer, tu sais, c'est pas difficile. Laisse-la donc tomber, cette fausse indocile. Être une femme arriérée, tu sais, ça c'est trop facile. Laisse-la donc tomber, cette pauvre imbécile. Être une femme demeurer, tu sais, c'est pas difficile. Laisse-la donc tomber, cette fausse indocile. Être une femme arriérée, tu sais, ça c'est trop facile. Si tu savais avec qui elle se... Voilà. Oh,